أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sinalam ku su kapia nu kabamakikineg sa saguna nia, mapita-pita barakat, insya Allah Ta'ala. Sia kanu pakaragian tanu Mau'izatul Mu'minin, kanu manga kapamatia tanu sia kanu manga ayatan, maanan tanu su endaw i taman a magaga tanu lun, insya Allah Ta'ala. Pamakikineg kanu sa mapia ka importante i manga maudhu' a nia, pembitiaran tanu sia sa ayatan a nia sa Surat Al-A'raf. Insya Allah Ta'ala. Makakua tanu sa guna endu panduan nu Qur'an, makabarapantag sa lekitanu taman kanu manga pamilia tanu, insya Allah Ta'ala. Su unan antu na babalangkapan ku su salam ku endu su dua ku. Pangeni-ngeni ku kanu Allah sa parihala endu ampunen kanu nin langun-langun tanu sa kanu manga dusa, ganggalebek tanu sia sa dunia. Ampunen tanu nin, ikalimu tanu nin, tuturun tanu nin sa lalan a matidtu. Su limu nu Allah, su sakiatran nin, su ampun nin na nanget sa kanu langun-langun sa embala-bala, magidsan i san sa liu na inged endu sia sa ludep a inged. Insya Allah Ta'ala. Nia ayatan sia sa Surat Ar-Ra'd. Ilay nu su Qur'anu sia sa Surat Ar-Ra'd, na batian tanu, maanan tanu. Ganat sa ayatan a nia, ika-20 taman sa 25. Lima ka ayatan a nia, na batian tanu, maleke tanu ka manga baba i nia ayatan. Importante i nia kasabutan tanu endu manggalebek tanu. Kagina amaika magaga ta i nia, entain i makagaga lun enggalebek endu madsipat nin su nia a manga sipat na pibpasadan nu Allah sa paludepen nin sa surga, Jannatu Adn. Surga iningalanan sa Jannatu Adn. Adn na ya nin maana na muqamah. Surga tatap udi na dayun sa dayun, muqamah atawa ka Adn. Nia ba su dalpa antu, da den pagidsan nin i kapia na manggiginawa nu taw lun. Da pagidsan nin, di magaga embitiara. Jannatu Adn. Paludepen sekanin sa surga Jannatu Adn na makaledsa udi na makatapik lun su manga lukes nin, endu su kaluma nin, endu su manga pamilia nin. Zurriya, pamilia, kena matag manga wata ka su pamilia nin den. Taman sa manga apu. Nia ba i kapia nin nia, magaga nu taw enggalebek na makaludep sa surga, na tapik lun su manga lukes nin, su kaluma nin, udi na manga kaluma nin, amaika madakel i kaluma, endu su langun nu manga pamilia nin, pamilia, zurriya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب، والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم، وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، ويدرءون بالحسنة السيئة، أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Manga pagali ku, manga lusud ku sa tian, panuli manu sa mapia ka pagapasen u uman i isa a taw a mu'min i kanggulalan nin sa kanu nia panduan nu ayatan, makaludep sa surga taman kanu manga lukes nin, nandu su kaluma nin, nandu su manga pamilya nin. Nia manga galebekan endu manga sipat a nggalebek nu taw a mu'min na upama ka tanesen na paidu bu ka pat timan bu. Upama ka tanesen. Aden bu manga sarat u uman i isa timan sia. Koneksyon sa niat nandu kahanda atawa ka koneksyon sa pusung. Kagina langun na pagamal na taw na wajib i su pusung, i upama na tidtu a pegkenal, tidtu a pegkahanda endu pengguniat kanu entu a penggulan nin, entu a pedsipaten nin. Ikaisa sa kanu nia a sipat na nia ayatan a nia sa punan, kinadtalu nin sa الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. Nia ba i pagan-paganay a galebekan atawa ka ula-ula na taw a nia a ipasadan nu Allah sa paludepen nin sa surga, Jannatu Adn. Su siran antu a pedtumanan nilan su pasad nilan sa kanu Allah. Atawa ka kapasadan sia kanu pageletan nilan endu su pageletan nu Allah. يوفون بعهد الله. Sa ka maitu bun, pedtumanan nilan su manga kapasadan nilan sia sa kanu pageletan nilan endu su pageletan nu manga makhluk. Ya nin mana baratuman sa pasad, magidsan i pasad nin sa kanu Allah endu pasad nin sa kanu pagidsan nin a makhluk. Nia ba i ikaisa a sipat. Na da malegen sia, ka upama ka pasad su taw na tumanen nin. Edtudtud amayka dili matuman sa kadtudtud a wajib. Nia pasad a nia, pageletan nu ulipen endu su Kadnan nin, na ya sia masla inabit nu Allah magidsan i sia sa kanu manga ayatan nin sa Qur'an, endu inabit nu Nabi alaihi salatu wassalam sia kanu manga hadis nin, na su kapasadan antu a iniganat nu ulipen kanu Kadnan nin. Ya maitu na simban nilan su Allah sa di silan semakutu. Simban nilan su Allah. Maritiaya silan sa su Allahu Ta'ala i sabenal-benal Allah a Kadnan nilan. Sa simban nilan sa di silan semakutu. Namba i masla gaid a pasad nu manga taw, ulipen nu Allah na simban nilan su Allah. Paritiayan nilan i su Allah i Kadnan a satiman bu, di silan semakutu. Na namba i pedtumanan anan. Simban ta su Allah, di ta semakutu. Lages den su manga initaklip nin sa kanu langun-langun nu sekitanu a manga manusia a kasimba salkanin. Su manga paradu. Lages nin sia ba, kagina nia manga paradu a nia na inipasad nin salkita sa ya maitu na u nggalbeken ta na paludepen ta nin sa surga. Bali ya tu katimbelan nin, na nia ba i ikaisa a sipat, galbekan nu taw mu'min a makaludep sa surga a Jannatun Na'im. Ped su manga lukes nin, kaluma nin, manga muliataw nin. Ikaisa, na tumanen nin i nia ba, pasad nin a nia kanu Allah, simban nin su Allah, di semakutu. Endu itunay nin su manga paradu nu Allah. Initaklip nu Kadnan salkanin, itunay nin. Na nia bun ba i penggalbeken tanu na saguna. Ugaid na bagilutan tanu bu, insha Allah. Sarta su katuman nin kanu manga pasad nin, gaaden sia sa kanu pageletan nin, endu su pageletan nu manga makhluk. Namba i ikaisa. Ikadua, na tig nin, walladzina yasiluna ma amarallahu bihi an yusal. Su siran antu, ikadua nia a sipat, galbekan nu taw a maitu ba paludepen nu Allahu Ta'ala sa Jannatu Adn. Su siran antu, malanut i kadtali sa pagali di pagali. Yani maana na pedsumpatan nilan, tig u Allah, su inisugu nu Kadnan, inisugu nu Allah i kapadsumpat lun sa dili magetas. Ya maana na kapadsumpat sia, na maya ba sa kanu pamageletan a nia nu embabatay, bapagalia, mamagubay a manga taw na aden manga paidu a manga diperensia, manga gap, di gaid pakadsugata su dua a manga mu'min, na pangilayn i di manggula i magetas antu su pageletan nilan sa ya maitu na makaaden sa kapagukag, kaguntra, labi-labi den u kadtalakay nu mbatay, bagalia, na bangabungan intu. Kagina isa i nan pidpasadan nu Kadnan sa makaludep sa naraka. Na taw a manebped sa kabagalia, manebped sa kagkalimua, manebped sa kapagayun. Na naraka i nan a pidpasadan nu Allah, sa ulian na nia ayatan, malabit tanu sia, insha Allah. Bali, nia ba i ikadua a sipat, na taw a sumpatan nin su gailay nin, bagelan nin su palut nu kagkalimua, kabagalia. Sa ya maitu, na bapangingilay nin i dili maaden su paidu bu i katangka salkanin nu pagali nin lusud nin sa tian atawa ka katebpeda sa kabagalia, kambatay. Mabagel gaid i kinasugu nu agama sa kagkalimua nu manga taw, manga mu'min, ka sia ba pakadsagipun su tabang u Allah. Sia ba pakadsagipun su kabarakat u kabaguyag-uyag manga manusia. Na amayka kagkalimua silan, amayka ka di silan mamagukag. Di mapakay i di mbitiara su taw manga mu'min. Na di, haram i nan, di kapakay. Na taman bu sa telu gay na kapakay. Kagina telu gay intu na mawad i sakit a ginawa nu isa. Sarta na pangilay nu isa man i dili upama na masakit i ginawa nu isa sa ped nin. Upama ka maaden i paidu a manga di ta kalinian kanu ped ta na pedsabaran intu. Upama ka mainengka den kanu ped nengka i di ka nin kalinian, pangilay ka i kadsumpat nin salka, pangilay ka i upama na ka dili ka tebped nu kagkalimua, kabagalia, ha. Di mapakay, ha, inisapal sa mabagel gaid. Na tembu antu sia sa hadis, na pidtalu nu Nabi, upama na tig nin na di kapakay, upama na yahrum atawa ka la yajuz. Upama, أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام. I di imbitiala nu isa su ped nin sa mapas sa kalawanan pan i telu gay. Upama ka mauma su telu gay, na angay ka lun, salam ka. Ka endu nin kasulian sa leka su salam. Na ikadua ba i nia ba a sipat a taw, tanda na taw sa surga. Na taw a malanut i kadali nin, mabagel i kasabar nin. Da masla kanaman nin. Na man i pakabinasa sa taw na kanaman a nia. Kamamasla. Na tembu a nggalebek a saitan, kamamasla, kanaman. Nggalebek a saitan, di kapakay nggalebek na taw mu'min. Ya nin maana na nia ba i ikadua, na taw a mabagel i kagkalimua nin sa ped nin, mabagel i kadali nin, di magetas pageletan nin, di malipunget, da tademan nin sa ped nin a malat. Ikadua i nia ba. Mbalinganan ku katuman sa pasad, magidsan su pasad nin kanu Allah. Ya maitu na di semimba sa salakaw kanu Allah. Ikadua na pasad nin kanu manga manusia. Ya ikadua nia, galebekan sipat nu taw a pibpasadan nu Kadnan sa surga. Apeg u manga lukes nin, kaluma nin, manga pamilya nin, na mabagel i kagkalimua, mabagel i kapadsumpat sa tali nu kabagalia kadsuled, kambatay. Di manggula i madsabap sa lekanin i kapagukag. Bali nia ba i ikadua. Na ya nin intu sarat, na idtalu nin sa tig nin ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Sabap i nintu sa ya ntu pakapananggit sa lekanin kanu maitu ba a palangay na sabap sa gilek nin kanu Allah. Nia ba i sarat nin, gilek kanu Allah, koneksyon nin anan sa kanu pusung endu kahanda. Gilek kanu Allah, na endu ipenggilek nin i malat i kakuinta kanu amal nin sa gay a mauli. Nia ba i ويخافون سوء الحساب. Ya nin maana gagilekan sa dusa. Gagilekan sa ya kakuintan kanu amal nin sa gay a mauli na malat. Ya nin maana na ipagagilek nin su Allah, tu ba i kahanda nin, tu ba i kapenggalebek nin santu i kapedtuman nin sa kanu pasad. Pasad nin kanu Allah, pasad nin sa pagidsan nin i makhluk, endu kapenggalebek nin santu i kapedsumpat nin sa langun a matebped a kagkalimua kanu pageletan nin endu su ped nin, na ya nin kapenggalebek lu na sabap sa gilek nin kanu Allah. Dikena ipamamagilay bu, dikena aden alap nin. Ka gilek nin kanu Allah, endu gilek nin sa dusa lu sa gay a mauli. Bali, dua timan intu, dua timan. Na ikadua antu, atawa ka entu i nalabit antu a gilek kanu Allah, endu gilek nin sa dusa, na manga sarat intu, ya nin maana unut, takuyuga, tagapedan antu i dua timan antu a sipat nu taw a mu'min. Ya ikatelu na tig nin sia, والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم. Taw a mabagel i kadsabar. Nia ba i upama na tunganay a pakagkalanut endu pakasekat, pakagkatigkel kanu taw sa kapaninindeg nin sa kanu amal nin. Na nia ba sabar a nia. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم. Sa ya nin kapedsabar, na ya nin antu panuntutan na su limu atawa ka lilini nu Kadnan nin sa lekanin. Bagapasen nin su langun u kalilinian nu Kadnan sa lekanin. Ya nin maana na mabagel i kadsabar sa ukit a katunay sa suguan endu katigkel, kadsabar sa ya maitu na katagak sa inisapal. Inisapal u Allah. Nia ba. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم. Barasabar, mabagel i kadsabar, ya nin antu tuntut na su kalilinian nu Kadnan. Nia ba i panuntutan nin na kalinian sekanin nu Kadnan. Tig nin sia, wa aqamus salah, ya nin intu kasabenalan. Na pedtindeg nin su sambayang lima waktu. Upama, nia ba i upama na kasabenalan, sabenal-benal sekanin a barasabar. Na ipedtindeg nin su lima waktu. Nia ba i sarat nin, atawa ka manga upama nin ba i kabarasabar nin na di temagak sa waktu. Lima timan a sambayang. Kena matag di temagak ka ipaninindeg nin i sugu nin, dulanan nin, sa sambutan nin su manga waktu sa jamaah, endu kumplitu nin su manga matian, manga rukun, manga sunnah. Na ba, ped i nia sa unga nu kadsabar nin, atawa ka buntal nu kapedsabar nin na nia ba. Pedtindeg nin su lima waktu. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah, endu ipenggastu nin su tamuk nin, ped kanu tamuk nin, min a nin lit-tab'id tig a basa na Arab. Ped kanu tamuk nin, na penggastu nin sa lalan sa Allah. Sia kanu agama, sia den ba su zakat, sia den ba su manga sadaka nin. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Ipedsasadaka nilan, atawa ka banadaka silan, udi na penggastu silan bun kanu tamuk nilan sa magidsan i mapayag endu masulen. Ya inimaana nu manga ahlul ilm sa mapayag a nia na nia ba su zakah. Masulen a nia na nia ba su manga sadaka antu a salakaw kanu zakah, ipegkaluar nin bun kanu manga tamuk nin. Na nia mana na mabagel i kasunged, mabagel i kadzakat, mabagel i kapanadaka. Sia sa kanu manga inisugu nu agama i idsasadakan. Nia ba i upama na seged a ikatelu a nia, sipat udi na galebekan nu taw a pidpasaden nu Kadnan sa surga a jannatu adn. Na alladhina sabaru, mabagel i kadsabar, ibtigha'a wajhi rabbihim, sa tuntut nin sa kanu lilini nu Kadnan salkanin. Sarta ya nin buntal na ipedtindeg nin su lima waktu, endu banggay sekanin sa manga sadaka, manga zakat. Ya ikapat, nia ba i upama na benal ka malemu a pedtalun, na basi malegen i kanggulalan nu taw a dikena linupet nin su pusung nin sia sa kanu gilek nin kanu Allah. Na tig nin sia, wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah. U gumaratan sekanin a ped nin na mapia i pedsuli nin lun. Tu ba i kapantekan nin. Di semuli sa ya nin isuli na marat. Gumaratan, dibaban sekanin a ped nin, na di nin sulian sa marat ka ya nin isuli lun na mapia. Na aden antu na alang-alangan bu su taw na sia ba di pakapas. Kagina ya madakel a taw na u ya nin madsumbak kanu ped nin na marat, na aden antu na sakamarat pan i isuli nin lun. Na dikena antu, dikena kuyug sa kanu nia, manga taw a pidpasadan nu Allah sa surga jannatu adn. Nia a taw na amayka gumaratan nu ped nin, dikena menem sa bagimatayan den. Ugaid na maratan na gatiglan pamun, labi-labi den manga bitiara bu. Kena ka nin pembunun. Na ya nin kaisuli lun na mapia. Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah. Ya nilan ibangalaw sa kanu, ya nilan ibangalaw na mapia kanu langun nu isugat kanilan a manga marat. Ya nin maana, na upama ka gumaratan na ya nin isuli lun na mapia. Aden manga taw a manga sela i kanaman. Endu aden lun su manga katakabur. Kamamasela ba, kamamasela, di miug sa makababa, di miug sa tabanen. Na nia ba a taw di den sia, di den, kena den kuyug sia. Sa nia ba i pamandu nu ayatan a nia, anggula nu taw a makasurga sa jannatu adn. Taw a Mabagel i kadsabar. Koneksyon bun i nia sa kadsabar a nia. Ka u di barasabar su taw na di nin manggalbek i entu. Nu koneksyon pan i naunan antu bitiala tanu. Yufuna atawa ka yasiluna ma amarallahu bihi an yusal, panumpatan nilan, koneksyon bun i nia. Benal ka pila timan na mana upama na da tagapeda bun i nia. Panumpatan nilan su nganin-nganin inisugu nu Kadnan i kapadsumpat lun, nia ba kagkalimu a nia. Kagina nia nin mana na su taw na minggilupa su kapia nu palangay sia kanu pusung nin. Na tig nin sia ulaika lahum uqbad dar, maitu ba manga taw na kanilan su dalpa sia sa ulian na dunya a gilang gumilang. Uqbad dar, kanilan su dalpa a da taman a kapia nin. Dalpa a makasukli kanu dunya nilan. Ya nin mana uqba na makasambi, makadatangguli. Lu sa gay mauli na. Jannatu adn, ya nin mana entu ba a dalpa na entu ba surga iningalanan sa jannatu adn. Surga a tatap su taw lun. Amaika ka makaludep lun sa surga antu. Na da den mana bu lu tepung a magedam pan i mbuku nin. Da den lidu na ginawa, da den sakit a ulu sa ukit a kapaguyag. Da den upama na i mbuku nin sa ukit a masakit, udi na lidu na ginawa, udi na gilek. Da den lu. Endaw den i mauma na ginawa nin na inggay lun den sa sagugunay. Endaw den i maghahanda nin. Lahum fiha ma yashtahun, endaw den i maghahanda nin na inggay lun. Lu sa surga antu a jannatu adn. Di den nggilek sa aden pan kapatay lu, ka tatap den sa dayun sa dayun. Di nggilek sa kamiskin, ka da lu mauma na ginawa nu taw di nin gakua sa sagugunay. Di nggilek sa sakit, ka da den gedam nu taw lu, apia paidu bu gaid a apia kadut na di nin magedam den i masakit lu. Da den di nin katawan. Pasabutan nu Kadnan sa lekanin su langun-langun nu nggagaisa. Ya nin bu galbek na kagkalilini sa surga antu, da den sakit a ginawa. Su taw sa surga na inibagumbal nu Kadnan su pusung nilan sa satiman bu a pusung. Kalilinian a isa su ped nin. Kalilinian a isa su ped nin. Kagina da den kapagagawa lu. Da den upama na kadseklay. Da den kandengkia, da den katipuay. Da gaaden i kasakit a ginawa na taw sa ped nin. Lu kagina da ipembuku. Kalilinian nin su ped nin sa mana su kalilini nin kanu ginawa nin. Da den kapamagukag. Nia ba i manga taw a nia, manga barasabar. Tunay nilan su kasimba sa Allah. Na penggalbeken tanu bun i nia, ugaid na entu di gaid kasampurna. Endu di ta gaid kasabutan. I maya ba besen i balas nu Allah. Ituman su kasimba kanu Allah, di ta semakutu. Anu pasad ta na tumanen, na tumanen. Di ta matag talu-talu sa di matuman. Na ikatelu atawa kaped lun, na aden magedam nengka sa ped nengka. Suled nengka, pagali nengka, pagubay nengka, labi-labi den u lukes ta udi na wata ta. Di ta kalilinian, na pangilayn ta i panun antu i kaawa na entu ba. Pangilayn, lami gastuan, asal di manggula entu i, di antu kapagayun, di antu kadsugata, kadebeda entu sa kabagalia. Kagina pipasadan nu Allah inan sa naraka. Nia sa ayatan a nia, seged nin ika-25. Sulang i nia ba nu nia pembitiaran tanu a nia manga sipat. Idtalu nin a nia walladhina yanquduna ahdallah, su siran menem antu a pembalengkasen nilan su pasad nilan kanu Allah. Nia, entu na pedtumanan nia pembalengkasen. Min ba'di mithaqihi, sa kanu ulian nu kinagkabagel, kinapakabagel u Kadnan sa kanu entu a pasad. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi, endu banabbadan nilan su inisugu nu Kadnan i kapedsumpat lun, na sulang antu ba i nauna antu. Wa yufsiduna fil ardi, ya nin niat na kabinasa sia sa liwawaw na lupa, ulaika lahumul la'nah. Tu ba a manga taw na nanget kanilan su mulka, la'na na mulka i nia. Mulka nu Allah, na mulka nu entain i pakamulka kanilan a manga upama na pidtibaba nilan. Wa lahum su'ud dar, na nanget kanilan su da den pagidsan nin i karat a dalpa. Entu na da pagidsan nin i kapia nin. Uqbad dar, na nia na su' dar. Ikarat-rat sa langun na kandalpa na da den magedam sia ba. Dalpa nia marat gaid. Mana bu tungaw a mapia pan. Da magedam sia. Sulang antu i. Na bali nia ba i pagapas na taw. Pati mambu, aden bu manga sarat nin. Mbalinganan ku sa mapantek, ikaisa na tumanen nu taw su kasimba nin sa Allah sa di sekanin semakutu, di dagak sa simba, di nin idalipenda. Ka inibasad nin kanu Allah i simban nin su Allah, di sekanin semakutu, na tumanen nin intu ba. Saka maitu bun mambu su manga pasad nin sia sa kanu manga pagidsan nin, manga makhluk sia sa dunia. Ya ikadua na panumpaten nin, gamutan ba, su langun nu manga gilitan antu mana su tali na gagetas. Na pakabagelen i kailut lun, kapalut lun. Labi den u nakapitas den, nagetas den ka sumpaten. Namba i yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Papedsusumpaten nilan su inisugu nu Kadnan i kapedsumpat lun. Upama ka magetas su kazul kapagalia, na sumpaten. Ngidanun den u sekanin ipakapaniuluk, sekanin ipakapangilay sa sabap a panun antu i dili kadebeda nu kazul. Sa ya nilan kapenggalebek lu, sarat nin na tig nin sia, wa yakhshawna rabbahum, gilek silan kanu Allah, wa yakhafuna su'al hisab, endu gilek silan sa marat i kakuinta, kakuintan kanu galebek nilan sa gilek. Ya nin mana pegkagilek silan sa dusa. Gilek silan sa dusa. Namba i ikadua. Ikatelu na tig nin na nia manga taw a nia mabagel i kadsabar. Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Su siran antu a mabagel i kadsabar, ya nilan ungaya na tuntut na su lilini nu Kadnan kanilan. Sa ya nin kasabenalan na ipedtindeg nilan su lima waktu, ibenggay nilan su manga zakat u tamuk nilan. Na ya ikapat na tig nin sia, sipat u taw makaludep sa jannatu adn, na tig nin sia, ya nilan ipedsuli kanu entain gumarat kanilan na mapia. Ya nin pangilay kagamut lun. Na tig nin sia, kanilan su surga, kanilan su dalpa a gilang-gumilang a da pagidsan nin, temundug kanu dunya nilan. Ya nin mana sa akhirat. Jannatu adnin, a pembedtuan sa surga Adn. Yadkhulunaha, kaludepan nilan, paludepen silan kanu entu a surga. Yadkhulunaha, paludepen silan kanu entu a surga. Wa man salaha min abaihim, na su entain i manga salih kanu manga lukes nilan. Binedtuan sa salih, kagina di nin menem madtapik sa surga su manga da pagagama lukes nin. Wa man salaha min abaihim. Su manga taw a nagagama bun kanu manga lukes nilan sa nagamal sa amal salih. Na ilengan kanilan. Saka maitu bun su manga kaluma nilan, tig nin wa azwajihim, su manga kaluma nilan. Na isarta, iledsa kanilan. Wa zurriyatihim, endu su manga mauliataw nilan. Na ya nin intu sarat, na entain i nagagama kanilan. Na ya gkasabut lu na upama ka babay du bu i embibidaya nu kangasla endu kangapia nu manga amal nilan. Na ilepeng den. Entu i pababaan tu i amal nin, ilepeng den lu sa endaw i mapulu i pangkatan nin. Na sekanin ba nia, na kumplitu nin i pimbitiala na ayatan a nia, manga amal endu manga sipat. Na lu ba ilepeng i manga lukes nin a nia. Endu su kaluma nin, endu su manga muliatu ilepeng salkanin. Apia pan da bun gaid mapas nu lukes nin, kaluma nin, manga muliatu nin, su amal nin antu. Asal na nagagama, tu ba i kasabut sia ba. Na bagapasen nu taw i nia, kagina palag kagagagat pan sia sa dunia. Penggalebeken tanu bun i nia, uya di ta kasabutan. I nia ba besen i upama na balas nin lu sa gay a mauli. Na makasurga ta, na tambuan tu ped a ayatan. Wallazina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman, su silan antu a namalitiaya sa mabagel, maya bu i ukit nin a kinapalitiaya, sarta na unutan silan nu manga pamilia nilan sa kanu entu a palitiaya sa Allah. Na alhaqna bihim dzurriyyatahum, na ipanginsut, alhaqa ipanginsut, yani ma ilza. Iunut nami kanilan su manga pamilia nilan. Wa ma alatna min amalihim min syai', sa dala diang-diangen nami kanu amal nilan apia-apia du bu. Yani mana dala diang-diangen, na upama su balas nilan antu, silan antu a lukes, ha, atawa ka ama, atawa ka ina, na yamung sa kanu kaludep nilan sa surga su manga wata nilan paunuten, na di makakulang intu surga nu wata nilan, di makakulang kanu surga nilan. Su balas nu amal nilan a mapia, di makakulang kanu balas nilan antu a upama na manga mapia. Tabulug su kanilan antu a balas a mapia, na entu bun ba di kakulangan, ibaguman intu i manga wata nilan antu, manga pamilia nilan antu, sa kanu kaludep nin sa surga ka endu mapia i ginawa nin. Endu upama na maawa den su nginsan a lidu na ginawa apia-apia du bu. Kagina su taw a pakasurga na da den lidu na ginawa lu. Na amayka subla a amal, na magkalendem nin su lukes nin, magkalendem nin su kaluma nin, magkalendem nin su wata nin. Na tig nin endaw su kaluma ku, endaw su manga wata ku, endaw su manga lukes ku, di mapia i ginawa ku amayka di silan makasurga sia sa kanu surga ku. Na entu ba i kababagunut antu kanilan na di kalinian nu Allah i aden pan malidu na ginawa nu taw sa surga. Na nia ba i upama na manga sarat nin, nggalebeken nu taw i nia, endaw taman a magaga, gagaga i nia. Da malegen sia kagina andang a penggulan tanu bun. Kagina ka maitu, na nia ba i masla, yani mana, kalinian ku a makapayag ku salkanu, ya masla su ginawa ku pangenin tanu kanu Allah, na magaga tanu nia. Insya Allah Ta'ala. Ulian nu entu, na pidtalu nin sia sa ayatan a nia i, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Taman kanu manga malaikat na galilini silan. Kaludepan silan nu manga malaikat kanu manga bengawan nu surga nilan ka mamedsalam silan. Mamedsalam su manga malaikat. Nu mangenggay silan sa kapia na manga ginawa. Mangenggay silan sa manga bitiala, kalinian den manga taw sa surga, lilang-lilang nilan su manga surga antu. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Su manga malaikat na mameludep kanilan sia kanu surga nilan. Sia kanu manga bengawan nu manga surga nilan. Salamun alaikum bima sabartum, sa ya nilan edtalun na su sajahatra. Su da den paidu bu a lidu na ginawa, da den paidu bu a di ta kalinian, da den paidu bu a makasamuk, da den paidu bu a sakit a makaangga kanu kapegkalilini nu. Nan kanu den ba sa surga anan. Salamun alaikum bima sabartum, sabap sa kanu kinadsabar nu lu sa dunia. Bima sabartum, sabap sa kanu kinadsabar nu. Fa ni'ma uqbad dar, na nan den ba su da den pagidsan nin a kalini-lini, gilang gumilang, nakasambi kanu dalpa nu lu sa dunia a dalpa a lasay. Na entu pan ka pidtalu nu Kadnan sia sa ulian nin a nia, Sa tig nin walladzina yanquduna ahdallah, su silan menem antu pembatalen nilan, naqd na kabatal, kabalengkas. Pembalengkasen nilan su pasad nilan kanu Allah, min ba'di mithaqihi, kanu ulian u kinasabut nilan santu a pasad na mabagel. Wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusal, pedbeden nilan su inisugu nu Kadnan i kapadsumpat lun. Wa yufsiduna fil ard, ya nilan galebek na di nilan bagulaman su makabinasa sia sa kanu liwawaw nu lupa. Ulaika lahumul la'nah, na entu ba manga taw na nanget kanilan su murka nu Allah, wa lahum su'ud dar, endu aden kanilan i migkarat-rat, da den pagidsan nin i karat nin a dalpa, ya nin maana na naraka jahannam. Nia ba sa maya i upama na di tanu lipatanan, na pagapasen tanu i nia, ka kena galu-galu apalag ka nia tanu pan sa dunya. Paidu bu i uras tanu sia i bagapas tanu sa kanu surga nu Allahu Ta'ala. Temigkel tanu, langun na mu'min, kagina dunya a nia na kena nia su dalpa tanu. Dikena nia su inidtatalema nu Allah i kapia na ginawa tanu. Di sia pegkuan, di sia belenganan su kapia na manga ginawa ka da i nia. Ya inibedtu nu Nabi lun na bilangguan. Ad-dunya sijnul mu'min, su dunya na bilangguan nu mu'min. Wa jannatul kafir, na surga. Nia ba i surga nu kafir. Na sekitanu na di ta ilingan i kapegkakalini na manga kafir na sia. Kagina nia ba i surga nilan na sekita bilanggu. Bilanggu ta sia sa dunya. Tigkelan su langun nu gailay ta. Di ta munut kanilan manga kafir. Di ta ilingan silan sia kanu manga inisapal u Allah. Temigkel ta ka paidu bu i nia. Da taw a matangen sia sa dunya nia. Amayka kaluden sa gay mauli, na ya kagedam sa dunya ba nia, na taginepen bu a nakasagay bu i kagedam ta, mangangalendem ta su nasagadan ta, iniganat sa kanu kinagatau-tau ta, taman sa kinapatay ta na sagay bu. Sagay bu i kagedam ta lun, i nia ba. Sabenal-benal sagay bu. Kagina i-compare nengka sagay antu a da den tedtab nin. Na dunya nia sagay bu i kagedam nengka na langun na nanggula nengka malat, mapia na di nengka den magedam. Kagina naipus den. Naipus den. Apia ngin i kalasay lun. Na tembu antu sia sa hadis pidtalu nu Nabi. Tig nin, amayka lun sa gay mauli, nada munadin, temawag su pananawag. Kam labistum fid dunya adada sinin. Nakapila i kinagedam nu, i kinauget nu sa dunya, kanu nakapila lagun a kinapaguyag-uyag nu sa dunya, nakapila lagun. Na qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Ya nilan madtalu na ya nami lun kinagedam na ukuna ba sagay, na seged bu sagay. Ya sa maya paganay a pedtaluan na su manga mu'min. Na ya edtalun nu suara antu a pananawag. Ni'ma ma ista'jartum fid dunya, ngin a kapia i kinandagang nu lu sa dunya. Nakasagay bu, uged a seged bu sagay. Upama, sawabuhu ni'mati wa rahmati wa jannati, a ya nin balas na su limu ku, endu su lilini ku salkanu, su surga ku a da tedtab nin. Su sagay a kinandagang, na ya nin untung na da tedtab nin. Sagay bu intu na da tedtab nin i untung nin antu surga. Tawgen menem su naraka, manga taw sa naraka. Kam labistum fid dunya adada sinin. Nakapila lagun i kinagedam nu sa kinadtangen nu sa dunya. Na maitu ba, labisna yawman aw ba'da yawm. Nakasagay bu uged a tenged sa. Na bi'sa ma ista'jartum bihi fi yawmin aw ba'da yawmin sukhti wa ghadabi wa nari. Ngin den a karat a untung i lekanu anan. Mindagang kanu sa nakasagay, uged a seged bu sagay, na ya nu nauntung na da tedtab nin a lipunget, da tedtab nin a upama na sakit a ginawa, da tedtab nin a naraka. Na kagina ka maitu, na itagu tanu sa ginawa i nia dunya a nia, na pedsagad bu i nia sa manga gambugaid. Na ya pakabagelen sia na kadsabar. Kadsabar. Apia kena bun gaid madakel gaid i amal a taw sa balasabar. Da ukag nin, dala na lipunget lun. Sa kinapatay nin na iganat sa kanu akhir balig nin, taman sa kinapatay nin, na da miguntra lun kagina di kena marata taw, mapia. Na namba i bagapasen. Na amayka matay su taw na da na lipunget lun sia sa liu na dunya manusia kagina pegkuanen nian nu Kadnan a saksi. Manga taw a nia. Amayka ya edtalun nu madakel i mapia, na pagunutan nu Kadnan i mapia intu. Kama alimtum li abdi, maaden ba sa kinataw nu sa ulipen ku anan sa mapia, pidsaksian na mapia. Wa aghfiru lahu ma la ta'lamun, ampunen ku lun salkanin su manga nanggalebek nin a dusa a di nu katawan. Baik, kagina ka maitu, na sia tanu bu pantaman, insya Allah Ta'ala, sumpatan tanu bu su manga udu tanu sa sia kanu manga uras tanu, manga gay tanu, amayka malendu pamun su umur tanu, insya Allah. Pangeni ku kanu Allah na langun-langun tanu makaludep tanu sa surga. Insya Allah Ta'ala, di tanu nin siksan, di tanu nin rasain, insya Allah Ta'ala. Pangeni ku kanu Allah na matagu sa ginawa tanu, endu di tanu kalipatanan, makanggulalan tanu su kakineg tanu, kasabutan tanu sia kanu kitab u Allah, endu sia sa kanu hadis Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Broadcasting from 8 Compound, Barangay Banale, in Pagadian City, Zamboanga del Sur.